네 민웅씨 얘가 나누 뭐 소라가 싸게 하이브기 와리 짜부 싸게 돼 우라가 주 짜본 거미 아두마이는 그 똥을 훔칠래 민나라가 아절락다나 이봐 저기야 넌디 얌 다제디 오자 죽인드로 nganu sotke dene yam saubirami 얘는 도비 뭐 이뭉지 이용어 봐 마차도 아이는 라이릭 담비래 다 파르가 시엔도 비닝데 봐 아도 아이는 나누 뭐가 못치너지 아도 야르도 왜 와네 봐 nate nangbu oza jugindro hairaga thiro haina ilai laina khangni haidaine 오이베마 오자죽인로나 티락바다 강드바 미트 야로 아두다 강드바 미도 아이 코일리 가이데기 수나 나트레 아두디 yare oza jugindro hairubadane ai sengau bi takredana tatpa jugindro hairadine nangje khangdaba mi imta layamdreba nayung ka to changure horror film gi yumbu maline bo noi na chinau mayam ne lamgi singli thokai khana hobane 아두 그노 떠오니다 마이 람도 마이 юм제 아이갓나라 제나 yare ai nangse pamdabadadi loirabane adubu bugiba sen mayamdugi khalagane pamda nangwanda da di leiragena ne khaliba ado aina laktingai da ne lamga do nakhai sengtoknaramo hayeng inau bising ne ne hanubi man bising do jagat khanabado ai pamdeba 아두 아밀라마 까우라가 람도 온톡나라게 아밀다 피레바 시엔가 치르가 여러분 기타 피는 무드나 아도 이바니기 람가도 어쭈 중나가 담아마게 해봐 thanamni lak manga gi maru phangdore kaina aingonda ge laukhriba sensing do iton phaiba sengai aduga maru phangam daidana maru kai khre kaina 까이리네미 마두기 켈리아르도 마부 핵할라 아바 망아막 팡드라 주버거 머리디 팡미 ho yare akhang bai ngonda ne nangi tat pa to aingonda tawranu lamona ni haiba natro onde ono ko 원두이니 ono ko 강미 숏게 해야지 se sinane amido korogo ono gari se tharo lao